Abo a carga mi pica, ki gran amor, bo na mi salvacion. Danki pa bo amor, oh Dios. Danki pa bo mannan clava. Mateo 21 versíkulo 9 ta bisa, I e multitutnan ku tabata bai su dilanti i esnan ku tabata sigui tabata grita bisando, Hosana na e Yu di David! Bendishoná ta esun ku ta bin den e nòmber di Señor! Hosana den e halturanan! E esena aki a tuma lugá durante e entrada triunfante di Hesus den Herusalèm. Tabata un evento grandioso. Tabata e último siman di Hesus su ministerio riba tera. Hopi hende tabata bai Jerusalèm pa selebrá e fiesta di Pasku, i ora Hesus a hasi su entrada, multitut a sali kontentu ku rama i palma ku kanto di alegria pa risibí Hesus. Nan tabata grita, Hosana! Hosana! Salba awor! Salba awor! Nunka ántes bo por a mira un esena di triunfo asin'akí. Bo por a mira esnan ku Hesus a kura ta alabá Señor. Bo por a mira esnan ku Hesus a saka demoño for di nan ta alabá Señor. Bo por a mira e siegunan ku a haña nan bista ta alabá Señor. Bo por a mira e biudanan ta grita Hosana! Bo por a mira e huérfanonan ta grita Hosana! Bo por a mira asta Lázaro ku a resusitá for di morto tabata gosa i alabá Señor. Pero den e multitut tambe bo por a mira e fariseonan yen di envidia i maldat i yen di gana pa a silensiá e pueblo, pero nan no tabata por. Den e mesun multitut ei tabata tin esnan ku a hisa palma i rama pa alab'é, pero despues nan mes a pidi pa krusifik'é. Anto, den e siman di reflekshon aki, mi ke pa bo pensa i reflekshoná. Kuantu bia bo tambe ta risibí Hesus ku asina tantu alegria, pero despues bo ta rechas'é ku bo akshonnan? Kuantu bia bo tambe ta risibí Hesus ora kos ta bon, pero ora ku kos ta malu bo ta rechas'é? Kuantu bia nos tambe ta man na laira ta adorá Señor, pero ora ku e momentu di Kalvario yega, nos ta bandoná Hesus? Ora ku e momentu di krusifikashon yega, nos ta bira lomba pa Hesus? Ora ku e momentu yega ku nos tin ku disidí pa Hesus, nos ta bandon'é i nos ta skohe pa nos propio plaser i deseonan terenal. Ku Dios por yuda kada unu di nos den e siman di reflekshon aki ta mi orashon. Laga nos resa. Señor Dios, yuda nos pa kada dia nos por risibí bo ku un kurason sinsero i un kurason obediente, no solamente ku palabra, pero tambe ku akshon. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki pa e cruz, oh Dios, pa paga un precio haltu pa mi. Abo a carga mi pica, ki gran amor, bo na mi salvacion. Danki pa bo amor, oh Dios. Danki pa bo mannan clava. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki, Papia Fe ku e Seru. E di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.